Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم dans cette nouvelle vidéo اللي راح تكون spécialement راح نهضروا فيها على les procédures باش نديروا le PFE تاعنا en master 2. يعني راح تكون spécialisée les gens اللي راهم طالعين ان شاء الله للماستر 2، اللي كانوا قراو le master 1 تاعهم وهم طالعين le master 2. كيما على بالنا بلي في le master 2 toujours عندنا une mémoire à faire، mémoire de fin d'études، نديروها في الفصل الثاني، في le deuxième semestre. عندنا le premier semestre اللي نقراو فيه normal، et le deuxième semestre اللي نديرو فيه un stage pratique، une mémoire et une soutenance. Donc voilà، donc avant de faire هاد les choses، يعني la mémoire و stage ou la soutenance، عندنا des procédures اللي هما en papier، des signatures et des fiches à remplir pour commencer notre stage. Donc اليوم جيت نهضر لكم spécialement على les procédures وكيفاش نديرو. Donc شكون نبداوها قبل؟ يقول لك هذه la fiche شكون يسيني؟ هذه تسيني هذه la fac قبل ولا تسيني هذه؟ وين حندير stage قبل؟ كيفاش ندير le stage؟ كيفاش نخير le thème؟ شكون يخير لي le thème؟ شكون يخير le promoteur؟ شكون راح يخير لي le copromoteur؟ Donc on va parler de tout ça dans cette vidéo. راح نعطيكم كامل les renseignements، ما تقلقوش. Donc راح نعطيكم كامل المعلومات اللازمة باش ان شاء الله كي تطلعوا ولا كي تلحقوا باش ديروا le stage تاعكم تكونوا عندكم كامل les informations. ما عليكم غير تتبعوا معايا. راح نوري لكم les fiches، راح نوري لكم كيفاش تعمروهم، وراح نوري لكم شكون اللي تبداو بها. نعطيكم كامل les étapes qu'il faut. D'accord؟ Donc pour commencer, suivez avec moi et on va tout expliquer ensemble. الحاجة الاولى، كي تكملوا le master 1 تاعكم وتطلعوا ان شاء الله en master 2، d'accord؟ Donc vous passez les examens، تكملوا le rattrapage تاني، donc نطيحوا في le mois de février. Normalement le mois de février تما vraiment c'est la période اللي لازم تبداو فيها le stage تاعكم، ولا au moins تبداو ديروا هاد les procédures اللي راني راح نقولهم لكم اليوم، تسمى les procédures en papier، les signatures، les promoteurs، et cetera. تبعوا معايا، vous allez tout comprendre. Donc عندنا trois fiches اللي راح نعمروهم، راح نهضروا عليهم وراح نوري لكم كيفاش نعمروهم. Donc حنا قبل ما نلحقوا le mois de février، كي تبداو تطلعوا en master 2، d'accord؟ لازم تبداو تخمو نتوما واش راكو حابين ديروا un thème. Le thème اللي راكو حابين ديروه c'est quoi؟ راكو حابين ديرو domaine pharmaceutique؟ راكو حابين ديرو domaine، bon انا نهضر spécialement على les gens اللي يقراو biologie à باب زوار، parce que انا قريت microbiologie et contrôle de qualité à باب زوار ودرت mon master 2 microbiologie et contrôle de qualité. Donc نهضر spécialement على واش قريت و l'expérience تاعي، mais نتوما تقدروا الا كنتو ماشي من la fac تاعنا تقدروا تشوفوا على حساب نتوما ال domaine تاعكم. Donc تشوفوا ال master deux تاعكم واش راكو حابين ديروه، واش راكو حابين ديروا le thème. Donc voilà، تشوفوا est-ce que راكو حابين côté alimentaire، côté pharmaceutique، je sais pas moi، côté clinique، d'accord؟ Côté par exemple la police scientifique، تقدروا ديروا par exemple Sonatrach. Donc عندكم le choix، vous avez vraiment le choix. ديروا في باستور، ديروا في SIAL تاع الماء، donc تقدروا ديروا وين حبيتو. هادو concernant اللي يديروا contrôle de qualité. Donc كي تفوتوا تعرفوا نتوما وين راكم حابين ديروا، تبداو تحوسوا، تروحوا لهادو les endroits. Donc تقولوا لهم voilà، هكذا تهضروا شغل oralement، ما عندكم حتى ورقه. هادي تكون في ال début d'année. في ال début d'année تبداو تحوسوا وين راكم ديروا stage، تكون oralement، ما عندكم حتى ورقه. Donc qu'est-ce que vous allez faire؟ تقولوا لهم باللي voilà، حنايا رانا حابين نديرو stage عندكم، و voilà رانا حابين نديرو في هذا le domaine، on est de besoin، est-ce que vous acceptez؟ رانا en binôme ولا رانا en trinôme. كي يقولوا لكم OK d'accord نقبلوكم، نتوما واش ديروا؟ تقولوا لهم est-ce que تعطونا نتوما le thème ولا حنا نحوسوا على le thème؟ الا عطاو لكم هما le thème، نتوما تجيبوا هذاك le thème وتخلوه عندكم. نهار يدومونديو منكم les thèmes، تقولون voilà عندنا هاد le thème، ومن بعد تشوفوا مع ال prof est-ce que ياكسبتي ولا لا، مع ال promoteur est-ce que ياكسبتي هاد le thème ولا لا لا، d'accord؟ Donc هنايا نكونوا كملنا la première étape اللي هي خيرنا le lieu de stage. وخيرنا le thème، و bien sûr راح يكون عندكم un copromoteur اللي راح يكون يسويفيكم في le lieu de stage. Donc هاد le copromoteur يقدروا يعطوكم اسمو، يعطوا لكم le grade تاعو، يقول لكم voilà c'est فلان، c'est le nom، le prénom تاعو، l'email تاعو، les renseignements تاعو، تسمى numéro téléphone، يعطوا لكم كامل les renseignements تاعو. Donc voilà، نتوما يكون على بالكم، نتوما vous gardez ça. ومن بعد à un moment donné تكون déléguée تاعكم elle va faire un tableau donc où elle va mentionner كامل هاد les renseignements. Chaque binôme، chaque trinôme يعطي لها le lieu، يعطي لها le copromoteur، يعطيها le thème، d'accord؟ Donc هكا تكون هي déjà عرفت فيكم كل واحد واش دار. ومن بعد نجو l'étape اللي موراها، نحوسو على des promoteurs، des promoteurs اللي يتماشاو مع le thème اللي خيرناه، parce que كل prof عنده une spécialité. Donc كل prof يتبع une spécialité. Donc اللي دار pharmaceutique يشوف ال promoteur اللي domaine تاعو في ال pharmaceutique، ولا اللي دار، je sais pas انايا، اللي دار alimentaire يشوف un promoteur اللي في l'alimentaire. Le promoteur يكون un prof في la fac. كيما قلنا، le copromoteur c'est celui qui vous suit في le lieu de stage, mais le promoteur c'est un prof à la fac. نزيدو هنايا نروحو نشوفو ونحوسو على le promoteur في la fac. Donc نحوسو على le prof اللي راح يشدنا comme promoteur في la fac. Donc نهار on prend le OK مع le promoteur، le OK مع le lieu de stage، عندنا le thème وعندنا le copromoteur، هنا نكونو فريناها، d'accord؟ نكونو c'est bon فريناها. نجوزو les examens تاعنا تاع ال S1، نكملو les examens تاع ال S1. هنا يجي le moment تاع le remplissage تاع هاد les fichiers، d'accord؟ ويجي le moment تاع les signatures، ويجي le moment تاع موراها la validation، وكل واحد يروح يدير le stage تاعو. On va parler justement de ça. راح نهضروا على كيفاش نعمروا هاد les fiches. تبعوا معايا. Les fiches ديالنا عمرناهم en plein air قبل ما نروحوا la faculté. شوفوا معايا كيفاش يتعمروا. Alors pour les fichiers، وين راح نلقاوهم؟ شكون راح يعطيهم لنا؟ منين راح نجيبوهم؟ Je vais vous répondre. Pour les fichiers هادو تعطيهم لكم la déléguée، تبعت لكم des fichiers، d'accord؟ تيليشارجيوهم، تمبريميوهم وتعمروهم. دوك نوري لكم كيفاش يتعمروا. عندكم هاد la première feuille كيما راكم تشوفوا، ministère de l'enseignement، d'accord، supérieur et de la recherche scientifique، université des sciences et de la technologie Houari Boumediene، faculté des sciences biologiques. عندكم باب زوار le، تكتبوا la date. عندكم FSB 20، تكتبوا l'année كيما رانا دوكا 2022. A كيما هذه A انا ما عمرتهاش، donc je sais pas واش تعمروها. Donc, عندكم objet, c'est préparation du projet de fin d'études de master. Madame, monsieur, nous vous prions de bien vouloir accueillir les étudiants ci-dessus au sein de votre structure pour la réalisation de leur projet de fin d'études universitaires en vue de l'obtention du diplôme de master. ومن بعد les étudiants concernés sont، هادية شغل ورقة باش يقولوا le lieu de stage، voilà، ماذا بينا les étudiants تاعنا تخلوهم يديروا عندكم le stage تاعهم تاع la fin d'études، voilà. عندكم le nom et le prénom تاع le binôme، d'accord، ولا تاع le trinôme، plus le matricule، d'accord؟ Inscrit en master 2, la spécialité, vous donnez votre spécialité, كيما أنا c'est microbiologie et contrôle de qualité, et le département, كيما أنا c'est biologie moléculaire. Donc, nous vous présentons nos remerciements anticipés pour votre collaboration. Tac, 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 tac. Donc, responsable de la spécialité. Donc, هنا le responsable de la spécialité, لازم يسيني لكم هاد la fiche. Donc, le responsable de la spécialité راح يدير لكم نهار ويسيني لكم كامل هاد la fiche. Donc, يسينيها لكم ويكتب اسمه. Donc, il va mentionner son nom, il va mentionner sa signature. Et puis, تروحوا cellule de stage. Cellule de stage اللي جايه في la faculté. Bon، تروحوا ل cellule de stage اللي جايه في la faculté، قبل ما تروحوا تسينيوا تروحوا يديروا لكم la griffe، يديروا لكم واحد la griffe هنايا. Donc la griffe باللي la griffe تاع la fac. ومن بعد le responsable de la spécialité il va mentionner son nom et sa signature. ومن بعد par la suite، شوفوا شوفوا les étapes. La première étape c'est يسينيها la fac، ومن بعد تسينيها la fac في cellule de stage. ومن بعد deuxième étape يسينيها le responsable de la spécialité. D'accord. يسينيها، علاش يسينيها؟ باش يكون d'accord على le thème، على le binôme، d'accord، على le promoteur، على le bon، copromoteur ما يعنيهش، على le promoteur surtout وعلى le thème. Donc ومن بعد كي تكملوا، cellule de stage دير la griffe، responsable يدير la signature، وال promoteur، راني جايتكم دوك نوري لكم، يدير sa signature، ومن بعد تدوها la structure d'accueil، معناتها وين راكم رايحين ديروا stage، باش يسينيو لكم هاد le fichier. Donc هاد le fichier عندكم ديروا منه ورقة واحده، parce que كاين واحد اخرين اللي ديروا منهم زوج وكاين اللي ديروا منهم ثلاثه. Donc voilà pour ce fichier. On va aller au deuxième, donc اللي هو fiche de renseignement projet de fin d'études de master, monsieur, madame. Donc voilà, هدايا c'est objet d'accueil des étudiants pour la réalisation d'un projet de fin d'études de master. هذا واش فيه؟ On va voir. Pour la fiche de renseignement, راح يعطيلكم فيها des réglementaires et cetera. نتوما ما عليكم غير تعمروا هاد le petit tableau اللي فيه le nom, le prénom et le matricule et la spécialité et la signature des étudiants. Le premier tableau, c'est pour les étudiants. ديروا le sujet proposé. Donc, في هاد الورقة راح تحطوا le sujet proposé تاعكم. Et puis عندكم تحطوا la date de début de stage et la date de fin de stage. Presque هي تكون un mois, 2 mois، كل واحد شحال يحب يديرها. Donc, et puis la première case خاصة بال promoteur و la deuxième case خاصة بال copromoteur. كي تكونوا خيرتوا le promoteur تاعكم وتكونوا خديتوا le d'accord من عند le responsable de la spécialité، قلت له voilà monsieur، راح ندير مع ال prof فلان، يقول لك oui, d'accord, j'accepte ça. Donc نتوما تدو الورقة هذه تروحوا لعند le copromoteur. D'accord. Donc, copromoteur, pardon, le promoteur, يجي en troisième lieu, يسينيها لكم. يكتب لكم le nom تاعو، le prénom تاعو، le grade تاعو، la fonction تاعو، l'adresse professionnelle تاعو، le téléphone، l'email، ويعطيكم la signature. D'accord. يقعد لكم هذيك la case تاع le copromoteur، هذيك يعمروها لكم وين راكو رايحين ديروا stage، ويديروا لكم même structure de stage تما وين يديروا لكم تاني la griffe et cetera. Donc voilà pour cette feuille. هذا واش عندنا حاجة نعمروها. عندكم le thème تعمروه، le nom تاع les étudiants، وعندكم le promoteur. هاد le fichier ديروا منه normalement deux exemplaires, d'accord. عندكم deux exemplaires de ça. Et puis voilà un souvenir en direct نهار اللي رحنا ناخدو la signature تاع le promoteur تاعنا اللي يعطيه الصحة. Et pour la dernière fiche, donc عندكم la convention de stage. La convention de stage, ما عندكمش حاجة كبيرة تعمروها. عندكم برك le nom et le prénom تاع les étudiants مع le matricule و l'année اللي راكم رايحين تجوزو فيها، كيما حنا 2021 2022. Et puis c'est tout. حنا هذا واش عمرنا. وتكتبوا تاني la durée تاع le stage تاعكم، وقتاش منين يبدا وقتاش يخلص. Donc هذا ما كان، و la spécialité تاعكم، voilà، باش ما ننساش، و la spécialité تاعكم. La convention de stage, normalement تسحقوا deux exemplaires. Donc هادو كامل كيما راهم، كي تكونوا سينيتوهم مع le promoteur وسينيتوهم مع la cellule de stage وسينيتوهم مع le responsable de la spécialité، تدوهم le lieu de stage تاعكم، يكملوهم، يسينيوهم، وتبداو le stage تاعكم على بركة الله. En résumé, premièrement, la recherche de lieu de stage, ça commence au début d'année. Deuxièmement, عندكم le thème, il doit être choisi soit par vous, soit par le lieu de stage. Troisième chose, vous devez choisir le thème كي تخيروا على حسابو le promoteur اللي رايحين ديروا معاه وتشدوا بلاصتكم معاه وتشدوها très très bien. Donc quatrièmement, تفاليديو le S1 ديالكم وتتهناو, d'accord. Donc cinquièmement, كي تكملوا le S1 تاعكم تروحوا تعمروا هاد les fichiers، تجيبوهم، تامبريميوهم. واش ديروا؟ La première chose, تروحوا la cellule de stage، ديروا la griffe تاع la fac في cellule de stage. Cinquièmement, ومن بعد le responsable de la spécialité يسيني لكم عليهم ويسيني لكم على le thème ويسيني لكم على le promoteur. ومن بعد عندكم le promoteur يسيني لكم هو تاني ويعطي لكم. Les renseignements تاعو et à la fin تدو هادوك les feuilles يكونوا مسينيين من عند le promoteur، من عند la cellule de stage ومن عند le responsable de la spécialité، فيهم le thème وفيهم le binôme، تدوهم من عند وين راكم رايحين ديروا stage تاعكم et puis هما تاني يسينيو لكم وتبداو stage تاعكم، وربي يوفقكم et très bon courage. تلقاوني في d'autres vidéos. ولا عجبتكم هاد la vidéo ندير لكم فيهم des expériences تاعي في le stage ولا في les expériences تاوعي في la préparation de mémoire، ولا ندير لكم les différents modules اللي قريناهم في le master، ولا قولوا لي en commentaire ce que vous voulez، واش نقدر نعاونكم انايا en tout ce qui concerne master 1, 2, L1, L2, L3 en microbiologie à Bab Ezzouar surtout. Merci beaucoup. Au revoir. Très très bon courage.